Terima kasih pemirsa masih setia sama kita di Halo Palembang Weekend. Nah, kali ini kita bakal belajar teknik-tekniknyo, Cek, eh? Bener. Jadi dari tadi kita lah nyingok ibu-ibu ini muatnyo. Sekarang Fikri sama Nopera bakal cubo muatnyo nian. Nah, terjun langsung. Coba, Bu. Belajar juga, Bu. Boleh, Bu, ya? Teknik apa ini, Bu, namanya, Bu? Ini bikin piring. Coba. Coba dari mana? Nah, ini tekniknya tuh dari Dua, Bu, ya, silang-silang ya. Atas bawah, atas bawah. Selip dulu. Lagi buyar. Sini. Tindih lagi sini. Tindih lagi. Masuk ke sini. Nah, kalau dak masuk sini, dia Habis keluar lagi. Ini, habis ini itu agak ini lagi, Bu, ya. Nah, itu betul. Nyucuk-nyucuk Oh, iya, mata. Iya, iya. Nah, ini di sini. Yang ini. Jadi, pemirsa mungkin bisa dilihat tekniknya tuh. Ini angkat dua. Masuk di bawah tiga. Terus di atasnya dua. Bawah lagi. Jadi ada rumus matematikanya, kurang lebih. Di sini, Bu. Tindihnya dua. Sini. Cak mana, Cek? Bisa dak, Cek? Bisa, pening be palak dari kamera. Salah, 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 salah. Iya. Ini ke sini. Lagi, nah. Tiga lagi angkat. Nah. Tiga lagi angkat. Tiga lagi angkat. Nah, tenang be, Nopera, aku jauh ke ini, dak lagi. Nah, ini angkat dua. Bisa, angkat. Masuk sini. Masuk sini. Tindih dua juga. Nah, kau sulit masuk sini. Nah. Cuma tu lah tak pakai bagus tu, bulu sini. Terus itulah, ya. Oh, ada yang pacak untuk tepaan nyamuk itu juga, eh, berarti, eh, buat ini. Iya, bikin nian itu. Notos itu. Iya, notos, eh. Sama ini gebukan ranjang itu, sama nyemur kasur. Oh, lain itu untuk nyemur kasur. Iya, iya, lain. Main lain juga dak bahannya? Lain, dari rotan. Oh, dari rotan. Iya, iya, iya. Banyak, Bu, terbayang nyingok ini. Nah, cak mana? Ini dapat juara satu waktu itu. Ini. Di mana itu, Bu? Oh, zaman Pak Sarian Usman dulu. Pernah ada lomba. Oh. Masih, Bu, pialanya, Bu? Nah, Bu. Masih piala? Ini lah hampir selesai, Bu, ini. Salah, tiga. Oh, bahan-bahan, Bu, eh. Iya, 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 iya. Tiga. Berarti tahun berapa itu, Bu? 2007-an? 2007-an, eh. Ke bawah masih lagi. Ke bawah. Jadi susah-susah gampang lah. Lain kali pemirsa, men kami muat ini caknya behelm bae, Bu, eh. Ada safety-nya. Safety. Masuk lagi ke sini. Masuk ke sini. Nah. Cak mana, Cek? Diam-diam bae ni, Cek. Salah, salah, ini angkat. Dapatan. Tidak tinggi, tinggi putus. Oh. Nah, sini, kau masuk sini. Masuk sini. Masih tak tahu masuknya di mana. Nah, ini sikok lagi tinggal. Nah, aku duluan, Cek. Megangnya dari ujung-ujung. Oh, megangnya dari ujung. Nah, oh, sini ke mana? Nah, oh. Ada patah. Itu teorinya kalau dia patah pangkal, patah dia. Nah, cak ini pemirsa. Jadi harus dari depan karena Nah, kan? Ujungnya tuh lebih lembut. Lembut ujungnya tuh. Masuk di sini, Bu, ya. Iya. Nah. Salah, salah. Ini besok lagi. Ambil ujung-ujung, jangan kaget nariknya. Pas masuk kata. Tarik ujung. Nah. Cak mano, Cek? Beguyur, Cek. Ini aku anak sudah, Cek. Oh iya, risak lah kelar ini. Nah. Lagi tiga. Nah. Habis-habis, Bu, tiga-tiga. Nah, sudah. Sudah. Ini tarik-tarik. Tinggal tarik-tarik. Nah, kau tindih dua pula. Ini tariknya? Tariknya dari dua. Satu, dua. Nah, tahan di sini nih. Tahan. Nah, jadi, nah. Nah, Cek, jadi ditarik ulur, tarik ulur, Cek. Sudah. Nah, terus? Cek lu, Bu, eh, ku hitung lu, eh, di situ. Nah. Tujuh kali lagi berarti. Nah, jadi dia harus sama dia, jadi rapi. Kalau ini? Nambah lagi, tiga, nambah lagi. Ini di ujungnya. Nah. Sebudi gitu kan tak tahu ini. Ini sudah tahapan akhirnya, Bu, ya. Nah, sudah. Asal dia rapi. Nah. Nah, ini rapi. Nah. Nah, lagi. Sudah? Masih lagi. Masih lagi, Bu. Nah, oh, ujungnya ini lah, Bu. Ini akhirnya tinggal tarik-tarik bae. Nah, tambah taruh. Nah, Cek. Ya dulu, Cek, cubo yang aku nilai nak sudah. 99% ini. Sikok lagi. Aku nengok iko bela opera. Ya, aku dak kuawo lagi, Bu. Ini mana ini, Bu? Salah tarik kagek, Bu? Itu. Lagi. Nah, tarik lagi. Tarik lagi. Nah, bingung ngait-ngaitinyo ini, nah. Di sini. Di sini berarti. Tiga. Nah, lagi. Lagi. Sekali lagi. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Yang terakhir, Bu, ini, Bu, eh. Di sini. Nah, terakhir, opera, sudah. Laju banget. Nah, sudah. Masih kurang rapi. Masih kurang rapi, Bu, eh. Nah. Tapi cak mano, Bu, ini untuk aku yang pemula nih, Bu? Apanya? Untuk aku yang pemula nih cak mano lah ini? Pemula cak mano? Jadilah. Nilainyo berapo lah ini? Nilainyo lagi 100%, belum sampai 100%, 50% ini. Iya. Jauh lagi nak rapinyo. Yang penting sudah dulu. Dak beli wong no pera buatan kau, ya. Bu, kok bagus semua ya, Kak? Ini kayak beda sendiri ini. Oh, ya. Ini ada anak kecil ngacau kemarin di Ibu ini. Nah, Bu, aku nyerah, Bu. Nah, yang penting selesai dulu daripada Cek Fikri nyerah. Iya, ya, aduh, ya Allah, ya Rabbi. Kan ini masih 100% sampai lah 70% lah. Ya, 70% lah, jadilah. 70% sudah, ya. Nah, jadi sudah ini tinggal bawahnya dipotong-potong bae. Ya, ya, nyem dulu. Oh, dia nyem dulu. Kalau nak motong-motong bae. Inilah galak kena marah. Cuba. Nah, laju. Nah, ini kalau ke bawah cak ini ya. Iya. Nah, bisa dak? Cak mano, Bu, tadi, Bu? Susuk sini. Nah. Oh, duo ke bawah, duo ke atas. Nah. Oh, cak dah. Oh, cepat terus. Duo ke bawah. Nah, iya. Lagi. Sikok lagi, tindih sini. Nah, ke sini sayang. Ke sini. Nah, iya. Iya. Itu mano udah sayang-sayang? Sayang itu nak tau dak, Novera? Nah. Laringam. Oh. Novera, iya. Sayang itu laringam. Oh, jadi kalau ada yang sayang-sayang, ringam artinya, Cek, eh. Oh, di sini nak sayang, ringam arti wong Novera, jangan kau senang. Iya. Luat arti Novera. Oh, budak tak ngerti, eh. Ya, jadi, pemirsa, sembari Novera buat itu, Fikri pengen nanya lagi nih. Tentang lomba tadi nih, Bu. Lomba itu tahun 2007-an. Dibuat oleh Pak Gubernur tahun itu, Pak Sahrial. Lomba apa itu, Bu? Ini segala kerajinan tangan tuh dilomba. Oh, jadi memang segala kerajinan tangan itu diperlombakan tahun itu, tingkat provinsi itu, Bu? Iya. Tingkat provinsi. Berarti yang melok waktu itu banyak dari kabupaten-kabupaten lain juga, Bu, eh? Iya, banyak. Dan kito ini dapat juara berapa, Bu? Kami dapat juara satu waktu itu. Juara satu. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu. Provinsi mainannya Novera. Iya, mentor ini hebat galo ini. Wajar lah ibu-ibu yang sabar ngajari kau. Iya. Lagi, ini lagi. Tahun 2007. Mungkin dari situlah bisa nambah semangat lagi kemarin tuh, Bu, eh. Untuk apa tuh? Modal. Sudah ini sudah, Bu. Sudah ini sudah. Lagi masih banyak. Itu ada yang 500, ada yang 300, ada yang 2 juta, macam-macam lah ini gitu kan. Aman kita di dipinjamnya 500 ini tadi, kalau songket sampai 2 juta ada yang Itu sebenarnya tergantung dari pengeluaran. Dari pengeluaran. Songket tadi 500 kan dak cukup, karena dilebihke oleh Pak Gubernur waktu itu kan. Nah, ini angkat. Dari situ ada lomba lagi, Bu? Tingkat nasional apa? Belum pernah ada. Iya, ya. Nggak apa-apa lah, yang penting sudah, sudah. Yang penting tetap dilestarikan lah, Bu, eh. Iya, lantak lah sana nasional. Ngurus lah wong daerah-daerah sana juga banyak, kita ngurus Palembang dulu sini. Penting, Bu. Nah. Pacak dak gunting, Novera? Nah, jadi selesai nih, tinggal proses akhirnya. Gunting mana, Bu? Pucuknya dulu lah. Untuk pucuknya dulu, bismillahirrahmanirrahim. Oh, kau pecak nak ini ngeresmike jembatan, motong itu. Bismillah dulu, boleh lah, eh, kau. Netak cak nak netak pita kau, Novera. Ini nah, angkat ini nah, ya. Oh, angkat, angkat dulu, Cek, baru potong. Nah. Awas, Novera. Wah, segunting tangan. Nah, nah. Gampang meresap, ya. Iya. Agak keras jugo, Cek. Cek ni, Cek. Dak cukup gunting kecik ni, no, Vera. Ini guntingnyo. Nak gunting besak jugo. Khusus gunting ini, Bu, eh. Jadi dak biso, pemirsa, kito nak make gunting rambut di rumah. Gunting rambut, gunting kertas di rumah, oh, dak keno, ya patah. Acak kamu. Nah. Jangan, saro, saro. Saro, saro. Saro, saro, puter. Puter dulu. Nah. Ini detik-detik selesai nih. Susah, keras. Nah, baru gunting ini. Rumput sano banyak yang tinggi, no, Vera. Tolong, tolong kau potong ke jugo. Sekalian. Nah, jangan, sekalian, jangan tanggung begawe. Kalau dia lah, kalau dak bisa. Oh, harus ke bawah nian, Bu, biar rapi. Nah, Cek Fikri kalau nak nyoba. Oh, iya, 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 jadi, iya, pacak jugo. Eh, Cek nyingok mertua belago, Cek Fikri. Nah. Dia mesti baso bisa. Yang mana, Bu? Ini? Ini? Nah. Nah. Ada ujungnya rapi. Agak tengah ke lagi. Boleh dak sekali tigo, Bu? Boleh. Boleh, asal. Asal biso. Muat galo-galonyo. Jari-jari. Oh. Aku ngerian, Bu, salah gunting, kayak terlepas segalo lagi. Nah, lagi selek sekampung ini kena. Oh, iya, iya. Lalu bentuk caknya, no, Vera. Iya. Jadi lain kali kau nganyam, aku ngunting bae, ya. Nah. Kita bagi tugas bae. Gunting merek diajar. Panjang ini. Panjang lagi, Bu, eh. Pendek lagi. Nah, jadi pendek lagi. Jadi dikit lagi kita bakal selesai, pemirsa. Kita detik-detik kita jingok ke Cek Fikri cak mano. Panjangan tekan Cek Fikri nah. Masih nah, panjang pendek, panjang pendek potongannya. Apa, eh, penting kelar dulu, eh. Penting lah. Nah, jadi. Nah, alhamdulillah, oh, ya, jadi juga akhirnya. Jadi hasil karya siapa ini? Ya, barulah ini nak dirapi-rapi sedikit ini, Bu, eh. Nah, Cek, caknyo kalau dia kepanjangan, tercabut. Nah, itulah, Bu, yang aku takut, Bu. Lapas lah, Bu, saya, caknyo, ya. Lapas lah. Nah, ini bena, Bu, caknyo, ya. Ada beberapa ini lah, masih nak dirapi lagi dikit. Jadilah, Cek, kito makan jugo ngeliat atasnyo, bukan bawahnyo, Cek. Iya, iya, iya. Ih, dah, kagek tecucu. Tecucu. Ayamnyo bingsal pucuk ini, no, Vera. Ngapo mak salah nyucuk-nyucuk ini? Cak nyucuk ini. Masuk. Iya, salah. Oh, laju. Jadi hasil karya siapa sebenarnya? Untuk wadah. Coba, Cek. Hasil karya siapa ini, Cek? Vera. Ndak Cek Vera dak? Vera? Beduo gitu. Oh, Fikri. Iya. Nah. Ini hasilnya, hasilnya Cek Vera yang kau tidak sudah. Aku tadi. Nah, jadi, nah, ini sudah. Biarlah, Bu, aku bae make yang makan mak ini, Bu. Caknya penuh semeja makan mak ini. Pemirsa, siapa yang selesai sama belum? Nah. Iya. Cek Fikri selesai kalau makan tadi tahu semak ini. Piring selebar idak itu. Oh, iya. Kalah, Bu, malah ini taplak meja. Lebar lah ini masih. Di kanan dia. Iyalah, lah kelar. Ini dak perlu caknya, Bu, ya, be, ini. Ya, ini kan nah, paling-paling masang kertas di sini. Nah, kelar ini. Pacak aku jual ini, Bu. Untuk pacak, iya. Aman lah itu. Nah, dibawa boleh. Bawa boleh, ada caro. Boleh. Bawa boleh, ada caro. Iya. Oh, nak kau bawa galo dak apa-apa. Dak apa-apa. Ada caro. Ada caro. Ada caro. Akor jadi? Lah dapat ilmu hari ini, no, Vera? Lah dapat, alhamdulillah. Lah dapat juga ilmu, eh. Ilmu pacak walaupun nak bikin di rumah, aku rasa tak bisa dia. Tak bisa. Tak gitu ini. Oh, dak pacak. Iya. Caronyo yang pertama ini. Pacak, Bu, tapi pas mau makan meretel galo. Iya. Maksud aku membuat bentuk yang ini nah. Ini kan pertama, yang pertama ini dak biso. Kalau nganyam ini gampang. Nganyam yang dak bisonyo ini. Mulut-mulutnyo itu pacak lah buat belajarnyo. Tapi yang awal dasar. Iyo, Cek. Dari lidi pacak cak ini tuh, Cek. Nah, susah. Susah. Caknyo kito nak les dulu samo les dulu, ya. Lamo dulu di sini, no, Vera. Iyo. Sebulan lah aku nginap di sini. Ya, siapa tahu kan, Bu, kito nak jadi pengusaha kerajinan ini. Aku jangan cuma pacak make, bahwa kau jugo tahu cak ini caro buatnyo. Sudahlah, Cek, kagek piring yang di rumah, ganti cak ini galo. Iyo, jadi cak mano, Bu, dari pemerintah ini nyingok dari hasil-hasil karya kito ni? Selain dari lomba tadi, Bu, eh? Sudah lamo, tahun 2007. Sudah lamo, mun sekarang ini dak pernah lagi, ya. Dak pernah lagi, nah, mungkin ini ada bapak-bapak pejabat-pejabat kito yang nonton, eh. Iyo, cak mano lah harapannyo untuk pemerintah? Ini harapannyo, Bu, apo, Bu, untuk bapak-bapak pemerintah, Bu? Siapo nak wakil ngomong? Yo, harapannyo kalu pacak ini biso ditingkatke lagi, cak itu. Jadi kan pacak modalnyo tu modal dari pemerintah, dak ado modal dari suami. Jadi kan lemak, dak ado ngeluarke duit pribadi, dapet modal dari pemerintah. Tambahan, tambahan. Iyo, tambahan. Jajan. Jadi kan duit dari laki pacak simpen. Nah, akor. Ini untuk jajan sehari-hari. Iyo. Sehari-hari. Kalau pengen beli pempek kan biso. Pacak lagi nak minta dengan laki. Iyo. Ado apo pengen dibeli, dibeli. Iyo. Kan kalu dapat 10, 30 ikok sehari itu kali 3.000, 90.000. 90.000. Dapatlah baju tiduk. Nah. Ya. Apa baju tiduk? Seksi pula. Nah. Iyo, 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 iyo. Mantap. Boleh lagi beras sekilo. Beras sekilo. Pokoknyo kalu boleh 30 sehari, jual ini 90.000, boleh makan sehari. Jadi, buat dari 30.000 jadi 90.000. Boleh 30 ikok kan 90.000. 90.000. Nah, iyo. Itu ngerekennyo pembeliannyo bae, penjualan. Pembeliannyo belum. Pembelian, iyo. Kotor. Dan caknyo wong yang beli di sini ado yang dak ado make nyualnyo lagi, Bu, eh? Aponyo? Ado, eh, wong beli sini jualnyo lagi, eh? Iyo, wong beli sini kan untuk nyual. Iyo, iyo, iyo. Iyo, ni beli di kami ni 3.000. Dia galak nyual macam-macam, kadang jual 5.000 situ. Oh, lah penjual keduo, Bu, eh? Keduo. Kalu dia ngambil tangan sini, dia 3.000. Nah, kalu jadi ini 1.500 ngambil di sini. Kalu ngambil banyak ado korting lagi dak, Bu? Mak itulah. Mak itulah. Kami nganiayo pulo. Iyo. Kalu yang lebih ke, Bu, eh? Nah, kalu yang cak ini kan 2.000. 2.000. Nah, kalu yang cak ini berapo, Bu? 2.000. 2.000. Oh, ini samo 2.000. Samo ini. Oh, jadi ngebedainyo jugo talinyo, Bu, eh, biar ado. Iyo. Ado yang ini kan piringannyo ceper cak ini. Ceper. Kalu hanyo untuk lekar panci tu, ini. Nah, cak ini, nah, ditegakke cak ini. Tegakke, oh, ditegakke cak ini. Ini jadinyo. Ditandai jugo, Bu, eh, talinyo merah. Dak tergantung tali. Dak jugo. Iyo. Tali ini bebas, tali. Bebas, soal talinyo tu nak merah. Jangan ke tali tambang, Bu, eh. Kalu tali tambang kebesaran, sesuai dengan lidinyo. Itu. Kalu harapan Ibu, nah, Bu, untuk industri kerajinan kito ni, Bu, kalu tadi untuk dari pemerintah, harapan Ibu tadi, iyo. Kiro-kiro. Harapan aku ke depan, kalu pacak ini jangan sampai ilang kerajinan tiga ini, dilestarikan terus. Kalu biso bapak yang di sano tu bantu modal, pacak biso buat usaha ini, cak itu. Harapan kami ini kalu kami galak-galak buat ini kan kadang beli dikit tu kekurangan modalnyo. Ini kan segebetnyo tu 2.000. Nah, kecik 2.000 tu paling dianyam dapat tigo. Nah, itu nah, dapat tigo itu dianyam. Dak seperapo jugo, Bu. Dak seperapo jugo untungnyo itu. Cuman oleh kareno kami ni rajin, yang ujung itu dibikin lagi. Dibikin lagi, dimanfaatke lagi, yo. Itulah. Yang cak ini, Bu, eh, dimanfaatke lagi. Nah, ini dimanfaatke lagi. Yalah, biso yang cak ini. Untuk yang kecik, jadi dak tebuang bae. Dak tebuang bae. Jadi itu harapan dari Ibu untuk Untuk pemerintah. Untuk pemerintah, kerajinan ini jangan sampai dia hilang, sampai ke anak cucu. Nah, ini kalau biso bapak di atas tu bantu kami di sini. Untuk modal lah, ya. Mano caro dia melestarikannya itu kan nak pakai biaya. Kalu kito katek modal, mano nak beli suini? Ini kan dibeli. Iyo. Bukan dak pacak ambek dewek, dibeli. Jangan sampai anak cucung kagek cuman pacak nyingok ini dari Google. Nah, ya dah. Kalu ini, kalu ado biaya tu kan jalan terus, jalan buat terus, ini. Lancar, weh. Lancar itu. Uji dak katek modal laju dak ado bergerak lagi. Dak bergerak lagi. Takutnyo tadi, takutnyo mati, mati. Tapi sini, iyo. Gitu. Modal lagi. Oke, lanjut kita, Novera. Iyo, caknyo tapi ini Apo? Ado masih nak kutanyo, Cek. Apo? Kiro-kiro siapo be, Bu, yang beli ini kan dari mano be lah paling jauhnyo, Bu? Sampai keluar Palembang. Sampai keluar Palembang ini kadang-kadang. Sampai ke Bengkulu. Muara Enim. Muara Enim, iyo. Ado be ni masuk ke Bali. Masuk ke Bali. Jakarta. Jadi ini mano ini sudah? Jambi. Apo, Bu? Cuma ado ini, ado ku jenguk ini di Malaysia. Ah, anak presiden kemarin kawin. Pakai ini. Oh, piring-piringannyo kemarin, eh. Iyo, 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 Bu. Anak Hatta Rajasa. Iyo, dengan anak Pak Hatta Rajasa kemarin, eh. Jadi harapannyo, Cek, bener-bener harus dilestarike biar dak mati di tangan tu, iyo, biso sampai anak cucu kito kagek, Cek. Iyo, iyo. Ya. Hai, kito. Panjang, eh. Eh, anak cucu kito. Ngajak aku belaki. Iya. Eh, galak ni. Kagek, Cek, adek nak sekolah dulu, nah. Ya, Pak, ya, Bu, terimo kasih banyak. Sekali lagi, maaf, amen lah ngerepoti, Bu, eh. Kami mendapatkan ilmu yang sangat berharga. Ngerepoti, ngeseli, Bu, eh, apalagi Cek Fikri ni. Ngeseli. Kalau nak berkenan-kenan, boleh bawa ini, nah. Ayo. Boleh dibawa. Nah, jadi lemak. Ah, jadi lemak, eh. Oh, ya, maaf. Nah, jadi lemak kita. Jadi kalau piring pecah di rumah, pakai yang ini bae. Pakai yang ini ya, Bu, eh. Ya, siap, siap, siap. Jadi, lah, jadi pemirsa, lah nyingok keseruan kami hari ini dari nanyo-nanyo dan jugo sudah dapat ke ilmu banyak. Ya, kalau mungkin pemirsa kurang masih ilmunyo, lah datanglah dewek we langsung ke Vera, langsung bae ke sini. Alamatnyo ado di daerah Tigo Ulu. Jalan Haji Paki Usman. Ini persis di lorong apo, Bu, tadi? Di lorong. Lorong Yuci. Lorong Saudagar Yuci di Tigo Ulu. Tigo Ulu. Eh, Tigo Ulu. Masuk bae pokoknyo. Pokoknyo dari sekta tu masuk bae. Masuk bae, lurus bae. Dak tahu jalan tanyo bae. Yang mana ado dinding elak, tapi jangan lurus bae, tetap bur lah je. Di rumah siapo ni tadi? Ibu Hartina. Ibu Hartina. Di rumah Bu Hartina, men nak belajar, nak beli dengan harga yang murah, mungkin pemirsa aman sering beli di pasar, eh. Sini nyingok hargonyo murah dan jugo pacak sekalian belajar jugo di sini. Iya. Jadi akhir kato, terima kasih banyak ibu-ibu sekali lagi. Aku Mang Cek Fikri pamit. Aku Cek Nopera pamit. Dan jugo pokoknyo pemirsa jangan lupo terus saksikan Halo Palembang setiap hari dari jam 8 sampai jam 9 pagi hanya di Pal TV. Memang punya kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.